La princesa rica y triste representa el alma de la persona que busca felicidad en cosas materiales que no satisfacen. Solo en la eternidad con Dios podemos ser perfectamente felices. El príncipe es Cristo, que nos lleva al cielo. Moraleja del poema: tu alma necesita cosas espirituales. El amor, Dios, ayudar a los otros, etc. Nota el estilo modernista. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros que escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro, está mudo el teclado de su clave sonoro, y en un vaso olvidado se desmaya una flor. El jardín revela el triunfo de los pavos reales. La lanchina, la dueña, dice cosas banales, y vestido de rojo piruetea el bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente, la princesa persigue por el cielo de oriente. La libélula vaga de una vaga ilusión. ¡Ay! La pobre princesa de la boca de rosa quiere ser golondrina, quiere ser mariposa, tener alas ligeras, bajo el cielo volar. Ya no quiere el palacio, ni la rueca de plata, ni el halcón encantado, ni el bufón escarlata, ni los cisnes unánimes en su lago de azul. Pobrecita princesa de los ojos azules, está presa en sus oros, está presa en sus tules, en la jaula de mármol del palacio real. Oh, quién fuera Hipsípila, que dejó la crisálida. La princesa está triste, la princesa está pálida. Oh, visión adorada de oro, rosas y marfil. ¿Quién volará a la tierra donde un príncipe existe? La princesa está pálida, la princesa está triste, más brillante que el alba, más hermoso que abril. Calla, calla, princesa, dice el hada madrina, en caballo con alas, hacia acá se encamina el feliz caballero que te adora sin verte y que llega de lejos, vencedor de la muerte, a encenderte los labios con su beso de amor.